Cuman merah nih, GC pak. Aku kan lagi nonton YouTube. Ya, tahu. Sombong amat tuh, main dirian aja. Bodoh. Biasa nonton radio juga lu. Radio ditonton ya. Jalan ya. Udah. Jalan le. Di blow on dadunya. Ayo man, main. Kurang satu lagi nih, lu ngapain sih? Itu sobat sibuk, mending ganteng kali. Mesem lagi. Jelek, gua harus ini keluar. Udah conge. Ya, nggak keluar kan lu. Lah, dua ini. Nggak bisa keluar gua mah. Udah lu kedua kan? Udah. Gimana nggak main PA? Buat siluman. Cet, keren yang bodoh kali keren. Luman gede doang luman kayak beras. Nope, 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 nope. Nope, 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 nope. Luman ja, mulut tuh bisa begitu man. Kayak robot gedek man. Ajarin gua man. Hebat juga nih bocah. Weh udah pak, gue juga pengen ikutan. Ajarin gua mas. Emang pada benar pada mau bisa? Iya. Pengen man, gua kayak lu, jago begitu. Gua bisa begini doang man. Matiin dah, kagak main ludo lagi dah. Belajar, belajar, belajar. Beatbox, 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 beatbox. Lu gede doang. Bang, main toyor-toyor aja. Fitra ini 3,5 liter. Udah besok gua bayarin. Man, ajarin gua. Gua baru hidup BTK BTK doang. Nih, gua baru hidup gini doang nih. Cuma masih belibet. Makanya ajarin gua biar lancar. Ayo. Ayo man, ajarin gua. Nih bocah juga pada mau bisa nih soalnya. Udah payu, gue pengen bisa soalnya kayak lu, keren banget itu. Ntar gue mau di YouTube sama Instagram gue gitu, ayo dah. Itu mau orang kesilitan, kemudian gue nih. Itpok, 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 itpok. Laba-laba sese dong. Ya udah kalau mau belajar mah, cuma itu kalau di beatbox itu dasarnya ada 3, yaitu B, kick bass, terus ada T, hi hat, sama K, snare. Kalau beat-beat simple sih paling B, T, K, T, B, T, K. Kalau dibikin beat kayak gini. Jangan apa orang mau ngajarin. Ya emang kayak gitu. Ya udah coba dah. Dari lu dulu, Bet. Nih, coba ya. Oke. Benar belum? Iya, gua koreksi. Anjay. Oke, bisa tuh dibikin mah. Lumayan lu, cepet juga lu ternyata. Buset abet. Keren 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 keren. Ya udah so, lu so. Gue ya. Ya, gue cepetan. Aduh, gitu doang gue bisanya. Ya, lu kurang di kayaknya lebih ditarik lagi ya. Gimana? Lumayan sih, nggak apa-apa. Sampai pada merah itu muka lu. Ya udah le, sekarang lu le. Buset, bocah bisa banget ya beatboxnya. Gue bisa nyubit sama nabok doang lagi. Mau aja le. Woi, bisa kagak? Bisa. Itu coba kayak bocah. Ntar gua peragain nih. Oke, gua peragain. Ya udah. Buset dah. Yang bener apa le? Buset, basah ini gua semua kena iler lu, weh. Udah. Udah pada belajar sendiri aja. Bolon-bolon banget. Wah, kemarin enggak mau belajar lu. Weh lah, mau kemana lu? Mau kemana lu kan? Gua belum bisa ini. Najis lapar. Woi, lu sih le, yang keroknya. Kan gua mau belajar beatbox. Lagi lu mau ke orang ciprat-cipratin. Oh, lu nyalain gua. Ah, udah sikat Bet, ah, lama kan. Tahan Bet, gua gulung. Tahan. Mampus lu. Aduh. Aduh. Kamu. Weh lu, gua lagi aja lu, jadah banget lu. Weh lu, gua lagi aja lu, jadah banget lu. Lu sini, orang gua mau belajar beatbox jadi pergi dong Iman. Nyalain gua aja lebih kagak bisa dari lu. Lah lu kok sih? Lah, jalan lu. Tadi lu gua belum diajak tolong. Iya. Jangan lupa tonton terus Eaps konten dan jangan lupa subscribe, komen supaya kami terus berkarya. Yeah. Wait, no, freight, Eaps content.